Okay, welcome, האלט דא סימן ריש למד סעיף א'. איז נעכטן האט מען געענדיגט די דין וועגן קשת, איין זאך האב איך פארגעסן צו זאגן נעכטן האב איך געכאפט שפעטער, אז א קשת איז דא א ביאור הלכה, די ביאור הלכה זאגט אז מען דארף קענען זעהן די גאנצע קשת, די גאנצע, ס'איז usually you see א האלבע right, א האלבע פון די circle let's say, דארף מען קענען זעהן, דארפסטו קענען זעהן די האלבע circle, אזוי איז דאך האט די ביאור הלכה א ספק, אדער האט א ספק אז אפשר אביסל וועט אויך העלפן, ווייל ס'איז א ספק איז שרייבט כמה אז מ'זאל מחמיר זיין און נאר ווען דו זעהסט די גאנצע זאך. דא א שאלה וואס איז אויב איינער האט דיך געזאגט אז ס'איז דא א גאנצע א whole there's a rainbow there's a whole rainbow דו האסט נאכנישט געזעהן אבער דו קענסט נאר זעהן אביסל פארוואס ווייל ס'איז דא א וואלקן. צווישן צוויי buildings. יא okay. You have to be יא. דאס איז א געדאנק יא. So איז די דין איז אז אז דא איז מחלוקת אויף דעם, ס'דא וואס האלטן אז ס'איז יא גוט, דא וואס האלטן ס'איז נישט גוט. שוין, א פאל ווי דו ווייסט אבער דו קענסט עס נישט זען, דאס איז די מחלוקת. Okay, זאגט די הייליגע מחבר, סימן ריש למד, סעיף א', דין קצת ברכות פרטיות ובו ה' סעיפים, המתפלל על מה שעבר, איינער האט בעט, ער דאווענט אויף עפעס וואס איז שוין געווען. יא, כגון שנכנס לעיר ושמע קול צווחה, ער הערט איינער וויינען און שרייען בעיר, ואמר יהי רצון שלא יהא קול זה בתוך ביתי, זאל נישט זיין פון מיין הויז, או שהיה אשתי מעוברת, אשתו מעוברת, זיין ווייב איז א מעוברת, אחר ארבעים יום לעיבור, נאך פערציג טעג, וואס נאך פערציג טעג איז שוין דא יציאת הוולד, ס'איז שוין אפגעמאכט צו ס'איז א זכר אדער נקבה, ואמר יהי רצון שתלד אשתי זכר, הרי זו תפילת שוא איז א תפילת שוא און ער טאר עס נישט בעטן ווייל ס'איז דערנאך אדער איז א זכר אדער א נקבה. און הוא הדין די שריי, די שריי וואס איז שוין געווען איז אדער פון זיין הויז אדער נישט, וואס הייסט ס'זאל נישט זיין אין מיין הויז? א מענטש קען זאגן איך האף ס'איז נישט אין מיין הויז, יא, אבער אז ס'זאל נישט זיין פון מיין הויז איז א תפילה, און א תפילת שוא איז דא שטייט תפילת שוא און וואס? און ס'איז אסור צו בעטן א תפילת שוא, עפעס א תפילה צו בעטן עפעס וואס קען נישט געשען קען מען נישט בעטן. אזוי האב איך געזען ר' פנחס שיינבערג שמועסט אויס בפירוש אז ס'איז א איסור צו בעטן א תפילת שוא, עפעס וואס מ'קען עפעס וואס קען נישט געשען. ס'איז דא אביסל א אויסנאם וואס קען זיין, ס'קען זיין לצורך רבים, שטייט געווען קען זיין אז מ'קען יא. קען בעטן אפילו אויף א גרויסע נס, מען זעט ביי אויף חנוכה זעט מען אז מען קען בעטן הרחמן יעשה לנו ניסים, אזוי ווי מען האט געטון דעמאלטס, יא, דעמאלטס ביי חשמונאים, איז דא וואס טענה'ן דעמאלטס אז ווייל ניסים גלויים אין חנוכה איז איז part of די טבע אזוי ווי usually די גאנצע וועלט פירט זיך מיט ניסים נסתרים, אלעס איז א נס, ס'איז א טבע, ס'פירט זיך מיט א וועג וואס ס'זעט אויס נארמאל, און דאס קען מען בעטן, אבער עפעס וואס עפעס וואס זעט אויס אנדערש דאס טאר מען נישט בעטן פאר דעם. דא שטייט אבער, דא שטייט, דאס וועט מען שוין זען שפעטער, אבער דא שטייט דא אז וואס עפעס איז שוין געווען קען מען נישט בעטן, ער קען, ס'איז too late. ס'איז דא א קשיא וואס אסאך פרעגן אויף לאה, אז לאה זעט מען גראדע, לאה האט געהאט געבעטן אז דינה זאל נישט זיין א בן, זאל זיין א בת, יא, כדי זי שוועסטער זאל נישט ווערן פארשעמט. איז דא, ס'איז דא צוויי מהלכים וואס איז דא אין די אחרונים, ס'איז דא וואס טענה'ן אז די ווארט איז אז לאה איז נאכנישט געווען מעוברת פערציג טעג טאקע, האט מען נאך געקענט בעטן, נאכנישט געווען יציאת הוולד, אט אזוי, הא? Right. צווילינג. Right, so דעמאלטס פאסט. נו. יא אבער די אז די דאס וואס האט געדארפט זיין א זון האט זיך אויסגעטוישט פאר א טאכטער זי האט אדער געהאט אדער צוויי טעכטער maybe אדער אפשר נאר א טאכטער איך ווייס נישט פונקטליך וויאזוי עס איז געגאנגען ביי דינא באט זי האט געהאט כאילו אויפגעטוישט איז אדער פשט איז אז אז ס'איז געווען פאר פערציג טעג, אדער איז דא דער אור החיים הקדוש מיין איך פרעגט די זעלבע קשיא און ער ענטפערט אז די ווארט איז אז אינטערסאנט ער האלט אז ווייל ס'איז נישט געווען ניכר, נאכנישט געווען ניכר, ס'הייסט ס'דא sometimes מענטשן, usually פערציג טעג איז אביסל ניכר אז די מענטש איז שוין מעוברת, even though אונז ווייסן די כלל אז אסאך מאל איז עס נאר אויף דריי חדשים, יא לגבי אויסזאגן פאר אנדערע מענטשן שטייט לכתחילה זאל מען נישט זאגן, אדער אנדערע דינים וואס קען זיין, כ'ווייס למשל אראפוואקן ביי די חופה, בקיצור כ'ח, געווענליך נעמט מען אן דריי חדשים. Could be, could be that's די ווארט, עפעס אזוי זאגט ער אז וויבאלד ס'איז נישט געווען, שטייט נישט דארט ותהר שטייט דארט, בקיצור ער איז מדייק די לשונות אז ס'פעלט עפעס אין די הריון דארט. ממילא ס'איז נישט געווען, ס'איז געפעלט אין ווייזן אדער ס'איז געווען, קען זיין געמיינט צו זאגן אז ס'איז געווען צו פרי ביי איר, אנדערש ווי אייביג, ממילא דארט איז געווען special אנדערש, אבער ווייל דאס איז פשט, פשט פשט ס'איז געדארפט, ס'איז שוין א טאכטער, ס'איז א זון, האט עס אויפגעטוישט פאר א טאכטער, וועגן דעם לערנט ער אז נישט אזוי פשט, נישט געווען פאר פערציג טעג, ס'איז געווען נאך פערציג טעג, און זי האט זיך אויסגעבעטן מ'זאל עס קענען טוישן. בקיצור, אלא שיתפלל אדם על העתיד, א מענטש זאל בעטן אייביג אויף די עתיד לבוא ויתן הודאה על שעבר, ער דאנקט די אייבערשטער אויף וואס איז געווען, כגון, הנכנס לכרך, איינער וואס גייט אריין אין א כרך, רבי שמואל גייט מסביר זיין א כרך איז א פלאץ ווי א קליינע כפר, אמאליגע כפר, ס'איז געווען ווילדע מענטשן, און מ'האט געזוכט צו לייגן עלילות אויף מענטשן, מ'האט געכאפט מענטשן און געזאגט דו ביסט שולדיג דאס און יענץ, בקיצור, מ'האט אנגעטון צרות פאר מענטשן. איז אומר יהי רצון מלפניך השם אלקינו ואלקי אבותינו שתכניסני לכרך הזה לשלום, כ'זאל קענען אריינגיין לשלום, נכנס בשלום, אומר מודה אני לפניך השם אלקינו שהכנסתני לכרך הזה לשלום, ביקש לצאת אז ער וויל ארויסגיין, זאגט ער אויך א יהי רצון. זעט זיך אויס ביי די גרעניץ ארויסצוגיין פון דעם כרך זאל מען נאכאמאל נישט כ'ווייס וואס טון דארט, שתוציאני מכרך זה לשלום זאל מען ארויסנעמען לשלום. יצא בשלום, איז ארויס, זאגט ער מודה אני לפניך השם אלקינו שתוציאני מכרך זה לשלום, וכשם שהוציאתני לשלום, אזוי האט מען עס ארויסגענומען בשלום, כך תוליכני לשלום זאל קענען גיין לשלום וכו', עד ברוך אתה ה' שומע תפילה, וזו היא תפילת הדרך שנכתבה היא וכל דיניה בסימן קי. דאס איז תפילת הדרך. יעדער איינער ווייסט אונז טוען נישט קיין אזא תפילת הדרך, איז ער נישט מיר קיין מזל אדער נפקא מינה וואס מען רעדט דא, דא רעדט מען דווקא דווקא אזא מין פאל ביי כרך און אין א עיר איז אנדערש. לאמיר זען, זאגט די הייליגע משנה ברורה, אחד אחד אחר ארבעים יום לעיבורה, זי איז שוין מעוברת פערציג טעג, קען מען נישט בעטן זאל זיין א בן אדער א בת. יא זיי זאגן ס'איז געווען א joke אז ס'איז געווען עפעס איינער וואס איז אמאל אריינגעקומען עפעס א ספרדי, דאס ביי זיי די בן דארף זיין א בן א זכר, אויב ס'איז נישט קיין זכר איז צרות צרורות. so ער איז אריינגעקומען אין די אין די אין די אין די האספיטאל און די told אים זעט אויס ס'גייט זיין א א זעט אויס דו האסט א בת, האט ער זיך גענומען שרייען און שעלטן און געשריגן צעקות. בקיצור נאך א פופצן מינוט מ'קומט ארויס מ'זאגט אים נע was a mistake דו האסט א זכר, זאגט ער אוי איך האב געוויסט פה בארץ בלי צעקות זה לא הולך. יא דאס איז די שוין שכבר נציין צורת הוועד אז תוך ארבעים יום מועיל תפילה אין די פערצן טעג העלפט תפילה ואפילו אחר ארבעים יום יוכל להתפלל שיהיה הולד זרע קיימא ויהיה עוסק במצוות ומעשים טובים דאס קען ער בעטן זאל זיין וואס פאר א מין קינד עס זאל זיין זאל זיין א גוטע קינד און די משנה זיי ברענגען דא צו אז די משנה ברורה לעיל אין סימן מ ז זאגט אז אייביג אייביג זאל א מענטש בעטן אויף זיין קינדער ווי מער ער ברענגט דארט א משל פון כמה פלעצער, ער ברענגט ביי אהבה רבה, ביי ונהיה אנחנו וצאצאינו, ביי ובא לציון למען נגאל לריק, זאל א מענטש געדענקן צו בעטן אויף זיין קינדער זיי זאלן וואקסן ערליכע אידן, תלמידי חכמים, מידות וכו'. לכרך, דווקא לכרך, דשם מוציאים ממינים רעים, ומחפשין עלילה, זיי זוכן זיך אויפצומאכן זאכן אויף מענטשן, אבל עיר קטנה, אין צריך לומר כשנכנס לה, אויף א עיר, א שטאט, ס'איז דווקא אויף אזא ווי א דערפל, אזא מין דערפל דאס נישט doesn't run נארמאל. ולא אחר כך שיצא ממנו, אלא אחר כך שמחזיק בדרך אומר תפילת הדרך, זאגט א נארמאלע תפילת הדרך, משום סכנה דוחק מביא לעיל וואס איז מקיף איד, און דער ערוך השולחן איז מסביר דא אז טאקע אז היינטיגע צייטן איז כמעט נישט דא אזא זאך, אזא מין שטעט. אבער ער האט געוואוינט אין נאווארדיק, I don't know וואס ער איז געווען איבעראל, דער ערוך השולחן. אבער אויב א מענטש ווייסט היינט אז ער גייט אריין טאקע אין אזא מין שטאט, איז זיכער אן די שם קען מען זיכער וואלט מען עס געדארפט זאגן, ס'דא פלעצער ווי א מענטש ווייסט אז דאס איז דו דארפסט האבן אסאך תפילות צו בלייבן נארמאל אין אזא מין פלאץ. I was I don't know, I was thinking maybe אין הארלעם maybe, I don't know, דו גייסט דארט אריין זיי זאגן ס'איז dangerous, נישט dangerous? קען זיין אנדערש ווי ס'שטייט דא, ווייל דא שטייט די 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 הא? אראבישע לענדער. אראבישע לענדער איז צרות. כן אלעס, איך ווייס נישט, so maybe דאס איז נאר א גוט משל. א פלאץ ער זאגט אן אראבישע געגנט, גייסט אין עזה זיכער די פראבלעם, יא? אבער קען זיין פילע אנדערע פלעצער ווי דער איז נאו נארמאלקייט דארט, ממילא דארף מען מורא האבן. קען נישט? רמאללה. רמאללה, אה. יא. אזא אזא מין גרויסע סכנה קען מען דאך אפשר בעטן גומל אויך so. שוין, וזו היא תפילת הדרך. דאס איז תפילת הדרך וואס לכאורה, הלא בסימן קי מביא די יוצא לדרך אומר תפילת הדרך לבד בלא הודאה על שעבר. נישט אזוי ווי ס'שטייט דא, וגם אינו אומר אותה רק כשהחזיק בדרך, איז שוין אויפן וועג. דארט איז די דין אז לכתחילה זאל מען זאגן אין די ערשטע אין די ערשטע שטיקל. ערשטע מיין איך טויזענט איילן שטייט דארט, ומה הוא זה שכולל הכא תפילת הדרך בהודאה שנותן על העבר. וגם משמע שאומר אותה תיכף ביציאתו מן הדרך, גלייך ווען ער גייט ארויס און נישט און נישט ווען ער איז שוין אויפן וועג, און דארט תפילת הדרך איז משמע ווען ער איז אויפן וועג, טאקע אפשר די beginning אויף די וועג אבער אויפן וועג, יש לומר דהתם מיירי ביוצא מעיר קטנה, דארט גייט מען ארויס פון א שטאט, א קליינע שטאט, שאין שם מורא כלל לצאת מן העיר, ס'איז נישט קיין, ס'איז א נארמאלע פלאץ, און מען קען ארויסגיין מ'דארף נישט מורא האבן פון דעם, צריך לומר תפילת הדרך רק משום מורא הדרך, דארט זאגט מען תפילת הדרך אויף די פראבלעם פון יעדע וועג, יעדע וועג דארף מען זאגן תפילת הדרך, ווייל איך האב מורא אז אויפן וועג איז דא א סכנה, לכך אין לומר אותו רק כשהחזיק בדרך, כמו שכתבתי בסעיף קטן ב', אפילו אם נזדמן אחר כך בדרך נסיעתו שנוסע דרך כרך, אין לומר כשיוצא ממנו רק הודאה מודים וכו'. יא, סאו ווען דו גייסט אפילו נאכדעם, ס'הייסט דו גייסט ארויס פון א שטאט, לאמיר זאגן פון כ'ווייס נישט ווי, א נארמאלע באזעצטע שטאט, און אויפן וועג טרעפסטו א קליינע דערפל וואס מ'דארף דארט מורא האבן, איז דארט, אפילו דארפסט נישט זאגן נאכאמאל תפילת הדרך, ס'איז אויף דיין וועג, אבער אפשר פון יעצט דארפסטו זאגן די מודים אז דער רבונו של עולם האט דיך געראטעוועט פון סכנות פון דעם פלאץ. עד סוף בלא חתימה, כיוון שאמר תפילת הדרך בתחילת כניסתו והכא מיירי שנכנס לכרך ולן שם בענין שצריך לומר תפילת הדרך שנית בבוקר, אויב ביסטו אריין און האסט געשלאפן אין די כרך אין די קליינע דערפל וואס איז סכנות'דיג, איז די דין איז יעצט ווען דו גייסט וועקסט דיך אויף די נעקסטע טאג וואס דארפסט יעצט נאכאמאל זאגן די געהעריגע תפילת הדרך, דעמאלס זאגט מען די תפילת הדרך אזוי ווי שטייט דא מיט די יהי רצון אויכעט. מ'ווארט זיי לא צריך ליתן הודאה על גם כן על יציאת הכרך בזה אמר שיעשה משניים אחד ויחתום בה ומגדל צריך לומר הודאה תיכף שיוצא מן העיר אומר אז גם כן תפילת הדרך שכולל בה. שוין. דאס איז סעיף א'. סעיף ב' זאגט די הייליגע מחבר הנכנס למוד את גרעונו. יא, דא גייט מען רעדן וויאזוי א מענטש וויל זאל זיין א ברכה אין זיין אין זיין תבואה, אין זיין געלט, א מענטש זאל ווערן רייך, הנכנס למוד את גרעונו, אה, אומר יהי רצון ונכנס, אה, סאו דאס איז עווערי אויס די ענין דיומא, יהי רצון ונכנס סיי, אלקי שתשלח ברכה בכרי הזה, פאר ער גייט אריין, פאר ער גייט מעסטן וואס ער האט דא, זאגט ער די ברכה זאל זיין אין די כרי. התחיל למוד, ער האט אנגעפאנגען שוין צו מעסטן ווי סאך ס'איז אים געוואקסן, ווי סאך ס'איז דא, אומר ברוך השולח ברכה בכרי הזה. מדד, ער האט שוין גערעכנט ווי סאך, ער ווייסט ער האט שוין אזוי און אזוי סאך תבואה, אדער אזוי סאך געלט, ואחר כך בירך, הרי זה תפילת שוא. דו בעטסט נאך דו האסט שוין געציילט, נישט דא, יא ס'וואקסט נישט קיין, געלט האט נישט קיין קינדער, נאך דו ווייסט שוין ווי סאך, ווי סאך געלט ס'איז דא דא. אדער ווי סאך תבואה ס'איז דא, שאין ברכה מצויה אלא בדבר הסמוי מן העין, הסמוי, פירוש דנעלם ואינו נראה מן העין, יא, סמוי מן העין, עפעס מ'קען נישט, מ'האט נאכנישט געהאט געזען, מ'האט נאכנישט געציילט, אזא זאך ווען דו ציילסט עס, פאר דו ציילסט קען זיין א ברכה. דאס איז א באוואוסטע גמרא, שוין, ברוך השולח ברכה, קען נישט? אה, לאמיר זען וואס עס איז. ציילן וועט זיכער נישט ארבעטן, ציילן נישט וועסטו נישט וויסן. איך ווייס נישט ווי שלעכט ס'איז, איך צייל נישט. פון דעם צייל איך טאקע נישט. ס'איז א גמרא וואס זאגט אזוי. ברוך השולח ברכה כתב אלי' רבה. קען זיין ס'פעלט דא אויס א געוויסע תנאי דא. כתב אלי' רבה, דיומא בלא הזכרת השם, זאלסט עס זאגן אן די אייבערשטער'ס נאמען, פארוואס? דדווקא במודד כדי לעשר, מצינו שהבטיח הקדוש ברוך הוא עד בלי די. ער לייגט דא צו א תנאי. ווייסט ווען די רבונו של עולם זאגט דיך צו וועסט האבן עד בלי די, כמו שכתוב, הביא את כל המעשה ובחנוני זאת נא בזאת, והריקותי לכם ברכה עד בלי די, דער אייבערשטער וועט דיך געבן ברכה עד בלי די ביז דו וועסט זאגן גענוג גענוג קען שוין נישט קען מיך נישט קיין עצה מיט אזוי סאך. ווי ווען איז דאס? ווען א מענטש ציילט צו קענען אראפגעבן מעשר. דאס הייסט ווען דארף אראפגעבן מעשר? ס'איז דא וואס שרייבן איינמאל א יאר, ס'איז דא וואס שרייבן צוויי מאל א יאר דארף א מענטש מאכן די חשבון, אבער איינמאל א יאר let's say זיכער. אזוי שרייבט מיין איך די די חפץ חיים אין ספר אהבת חסד. מ'קען, אבער מינימאל איינמאל א יאר. ס'הייסט ס'דא א מענטש, א מענטש האט אמאל א קשיא, יא, ס'הייסט ווענדט זיך יעדע מענטש מאכט אנדערש זיין געלט. אבער ס'דא מענטשן וואס מאכן זאגן אזוי, סוף יאר, מאכן די חשבון, כ'האב געקויפט צען עפלעך, כ'האב פארקויפט פינף, אבער די אנדערע פינף האב איך פארלוירן מיין הויזן. וויאזוי מאך איך די חשבון? It keeps on happening. So, ווען געסט דיך א שטעל אפ און זאג okay, וויאזוי האב איך געמאכט די יאר? Like taxes. איז דא זיין א מינימום דארף זיין איין מאל א יאר. צאלט מעשר אויף עקסטרע געלט אדער צאלט מעשר אויף די געלט? וואס מען מאכט. That means you invested. וואס מיינט? ניין ניין. נאך מען צאלט די bills? פאררעדט דיך יא יא. וואס בלייבט איבער אדער פאר מען צאלט די bills? What do you mean? צאלסט די bills זייער גוט. בלייבט נישט גארנישט איבער. פאר דו צאלסט די עלעקטריק און די געז און די וואסער. נישט דיין היים, אפשר פון דיין ביזנעס קענסטו אזוי זאגן אבער נישט פון דיין הויז. דאס איז א צווייטע שאלה, ס'איז איינער וואס איינער וואס זאגט. יא אבער דאס האט נישט מיט דיין ביזנעס. לעטס סעי א גיי רענטס די טראק ענד היז פעיאינג פאר די טראק, דען יא די טראק איז פארט אוו די הוצאות, אבער דיין פרישטאג יעדן טאג דעטס נאט פארט אוו די הוצאות. איטס נאט א ביזנעס עקספענס. איטס נאט א ביזנעס עקספענס. איי מין איף. אקעי לעטס נאט גאו אינטו דעט, ווער נאט טאלקינג אבאוט דיס נאו, די געדאנק פון די בוים איז. רייט. סאו די, לאמיר גיין יעצט צו די צו די די הלכות דא. די הלכה דא איז, האלט די אליה רבה אז די עיקר וואס שטייט דא די ברכות ווען דו מאכסט די חשבון. סתם דאכט זיך כ'האב געהאט געזען אין קב הישר, די קב הישר זאגט אז מ'איז דן א מענטש אין ניסן אויף דעם. אויף דעם צו ער האט געגעבן מעשר. סאו איף א פערסאן וואנטס טו. בערך ניסן טיים? יא? אקעי. סאו אז א מענטש, אז א מענטש דארף טאקע מאכן אזא מין חשבון, מעיבי איטס א גוד טיים טו ניסן. באט. הער, אקעי. ניין, ס'איז דא איז א אנדערע שאלה, ס'איז דא איז טענה אז אויב א מענטש וואס האט, וואס האט נישט, קען נישט צאלן זיין ביל, איז א שאלה צו ער דארף געבן מעשר, דאס איז א צווייטע שאלה, אבער איך רעד דאך נאר, אויב מען האט געגעבן, אויב ווען, שאלה וואס מען דארף געבן, יא האט נישט צוטון מיט יענץ, יא. ג. זאגט די הייליגע מחבר. אה, וואס איך האב נאך, איים סארי, נאך איין זאך, און כ'האב געהאט געזען אמאל, איינער האט צוגעברענגט אהבת חסד, אבער כ'האב נישט, כ'האב עס געזוכט, כ'האב נישט געקענט טרעפן. אין אהבת חסד איז געשטאנען דארט, אז, ס'הייסט די אהבת חסד איז פון די משנה ברורה וואס ער שרייבט אויף חסד, יא, ס'איז א גאנצע ספר. אבער דא שרייבט ער דארט, אז די עיקר צדקה איז, וואס מ'רעדט דאס, די דין וואס שטייט דא, איז צו העלפן תלמידי חכמים, עמלים בתורה, געלט וואס א מענטש וויל אפגעבן פאר זיי, א מענטש מאכט אזא מין חשבון ווי סאך איך וויל געבן פאר זיי, דעמאלטס כאילו קען מען כאילו בעטן די רבונו של עולם אז אזוי ווי ס'שטייט דא ובחניני נא בזאת, כאילו דער אייבערשטער זאגט try me out, יא, עסט געבן געלט פאר זיי עסטו קענען, שוין. איי טאלד דיס טו סאמאן טודעי און כאילו איך האב אים געוואלט ער זאל מיך העלפן ווי ס'שטייט, האט אים געזאגט אז ס'איז דא אין די ספרדישע דעי דעי טעיק דיס טו די נעקסט לעוועל, דעי טעיק דער זייער מענטשן וואס זיי האלטן איך ווייס צו איינער טרעפט א תלמיד חכם צו איינער טרעפט א ראש ישיבה צו א רב צו וואטעווער וואס זיי האבן ליב, יוזשעלי טעיקס א גוד גיי און דעי פוט אים א שטיקל שותפות אין דער ביזנעס, דעי ריעלי טעיק איט טו די נעקסט לעוועל. הא? יא. זיי ממש מאכן אים א, נישט נאר א סארט כאילו שדכות ווילן, זיי גייען האלטן אויס די רב, ער מאכט אים א פארטנער אין זיין ביזנעס, זיי זיי האלטן, זיי פילן אזוי וועט ער מאכן, אזוי וועט ער מצליח זיין, איי דאנט נאו איף הי וואנטס טו דריי זיך ארויס פון טעקסעס, איי דאנט נאו וואט היז סברה איז, באט שוין. ג. הנכנס למרחץ, איינער וואס גייט אריין אין א מרחץ, אומר יהי רצון מלפניך ה' אלוקי שתכניסני לשלום ותוציאני לשלום. ותצילני מהאור הזה, וכיוצא בהם לעתיד לבוא. וואס הייסט? וואס טוט זיך דא? דאס איז א א. א מרחץ ניין ווי מען וואשט זיך. סאו האו האו איז די רמא? סאו האו איז די רמא? מען האט זיך געוואשן אין א באד לעטס סעי רייט? נישט אין נישט קיין שאוערס אמאל. ס'איז געווען אדער מען האט געגאסן אויף זיך אדער מען האט געזיצן אין הייס וואסער. סאו ס'איז געווען איז מען האט געגראבן א גריב אין די ערד. מ'האט געמאכט א פייער דארט, מ'האט יעדער מאל געדארפט גיין אונטען צו קענען מאכן א פייער, דען דער וואס א אייזערנע זאך, אייזערנע דאך, אויף דעם איז געווען די באד ווי מ'האט זיך געבאדן, סאו די פייער האט געהיצט די וואסער א גאנצע צייט, אזוי האט זיך געקענט וואשן אויבן, יא, עס איז געווען עכט הייס אבער, מ'זעט עס איז געווען בוילינג, אזוי זעט מען כמה פעמים, אין שבת און אנדערע פלעצער, מ'זעט עס איז געווען זייער הייסע וואסער אסאך מאל, בוילינג. זיי האבן פארשטאנען צו הייס וואסער. אקעי, סאו די מעשה איז אזוי, די מעשה איז אז מען האט מורא, ס'איז דא א חשש, א פחד, א מענטש וועט זיך ארויף זעצן אויבן, וועט ער זיך טרעפן אונטן אין די פייער. סאו ממילא האט מען געדארפט בעטן א ברכה דא פאר ער איז ארויף אין דעם וואסער, פאר ער איז ארויף זיך באדן, האט מען געדארפט בעטן דעם רבונו של עולם ער זאל בלייבן, נישט אריינפאלן. און וואס מיינט די כיוצא בו לעתיד לבוא? איך האב נישט גלייך געכאפט. ס'מיינט, לעתיד לבוא מיינט פון די גיהנום. אז אזוי איז רבינו מנוח מסביר דארט אין די גמרא, אז ער בעט דער אויבערשטער היט מיך, וואטש מיך פון די פייער, און וואטש מיך פון די פייער פון גיהנום, זאל נישט אנקומען קיין גיהנום די פייער. יצא בשלום איז ארויס פון שלום פון די וואסער, אומר מודה לפניך לה' אלוקי שהצלתני מהאור הזה, האט מיך געראטעוועט פון די פייער. זאגט די הייליגע משנה ברורה, הנכנס למרחץ, הא? ועכשיו לא נהגו בתפילה זו, והטעם דלא נתקן אלא בימיהם, שהיו מעסיקין האש למטה בחפירה ורוצחין באמבטיה מלמעלה, על גבי תקרה שעל גבה, ויש חשש פן תפחת ויפלו לתוכה וועט אריינפאלן אין דעם, אבל זמן הזה שעומד התנור בזווית וליכא סכנה, די תנור איז א ס'איז געווען אנ די פייער איז געווען לעבן דעם, לעבן די הייס וואסער, ממילא ביסטו נישט אריינגעפאלן אין דעם, איז נישט דא די סכנה. ד. הנכנס להקיז דם, אמאל געווען מענטשן וואס האבן, וואס very אפט זאך א מענטש took a made a blood test, זאל זיין, ס'האט געהאלפן פאר זיין געזונט, אדער ווען א מענטש איז נישט געווען געזונט אדער צו בלייבן געזונט, האט ער געמאכט א blood test. הנכנס להקיז דם, אומר, יהי רצון לפניך ה' אלוקי, שיהא עסק זה לי לרפואה כי רופא חינם אתה. לאחר שהקיז יאמר ברוך רופא חולים. זאגט די הייליגע משנה ברורה, הנכנס למרחץ, סעיף קטן, I'm sorry, סעיף קטן ו'. One second, I'm skipping. יא, זאג דם, ס'הייסט ו'. להקיז דם, והוא הדין, בכל מידי רפואה יאמר זה, יעדע מאל א מענטש טוט א רפואה, זאל ער זאגן. ס'דא מענטשן טאקע וואס זאגן יעדעס מאל זיי טוען א רפואה טו זאגן זיי די זאך. יא, יא, you take medicine, you say this. ס'דא אסאך מענטשן וואס געדענקען דאס צו זאגן. כ'האב מורא ס'איז מער די פרויען וואס געדענקען דאס מער ווי. שוין. ולא אחשב שתהיה איזה דבר לא לרפואה, אלא די בו יברך שמו, לכן על ידי תפילה זו, ישם בטחונו בו ויבקש ממנו שתהיה לו לרפואה. If a person, sometimes ווען א מענטש זאגט איך געדענק נישט פונקטליך די זאך, איז ער גייט ער עס נישט זאגן. If you don't remember, כאטש זאג עס מיט אידיש. בעט דעם אייבערשטן. בעט דיך רבונו של עולם אז דאס זאל זיין לרפואה כי רופא חינם אתה, דו ביסט איינער וואס געבט רפואות. שיעי ס'איז דער לרפואה זאגט מען בעפאר איך גיי נעמען למשל א Motrin פאר headache, שיעי ס'איז דער לרפואה. I think so. ווען ס'גייט אוועק ברוך רופא חולים. מסתמא. יא, even though Motrin, I don't wanna go, but Motrin קען זיין א ספק צו ס'הייסט א רפואה, ס'איז ממש, it takes away your, it takes away דיין ווייטאג, ס'היילט עכט נישט אויס, יא? ס'מאכט דיך נישט פילן די ווייטאג וואס איז דא. medicine פאר strep. יא, דאס יא. ברוך רופא חולים, ברוך רופא חולים שטייט דא, וצריך לומר בשם מלכות, אבל לא ראיתי נוהגין כן, כ'האב קיינמאל נישט געזען קיינער זאל דאס זאגן, מי שמתעטש ואומר לו אז לא עשית, וחבירו אומר לו עשית, זיין חבר זאגט אים ער זאל זיין געזונט, איז יאמר ברוך תהיה, דאס האב איך נישט געוואוסט, אז מען דארף אז כאילו ס'איז א ברכה זאל מען זאגן ברוך תהיה, געלויבט זאלסטו זיין, אין אנדערע ווערטער שכוח פאר דעם, פארן בענטשן. ואחר כך יאמר לישועתך קיוויתי השם, אמרו רבותינו מתחילה לא היה אדם חולה כלל, א מענטש איז נישט געווען קראנק, נאר געגאנגען אין גאס און ער האט געמאכט א האפטשו און ער איז אוועק ומת, עד שבא יעקב אבינו וביקש רחמים על דבר אז וואס ערשט זאל א מענטש ווערן קראנק ס'זאל נישט זיין קיין פלוצלינגדיגע זאך, ס'דא מענטשן וואס וואלטן געוואלט אוועק גיין גלייך ווייל ס'איז גרינגער, אבער פאר די ארום און ארום איז שווער. שוין, זיכער נישט צו צו לאנג, דאס איז זייער שווער. וואט? דאס אוי ס'איז פאר. זאגט די הייליגע מחבר, לעולם יהא אדם רגיל לומר, כל מאן דעביד כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. Okay, let's go ווייטער. You want we should start this next one or it's too late? זעט אויס איז too late. Let's go ווייטער. מיר מאכן עס מארגן.